Í dag ætla ég og Hildur fjalla CCQ geðastjórnarlausnina sem hönnun frá grunni af Origo. CCQ stendur fyrir Cloud Compliance and Quality og markmið okkar hér í dag að veita ykkur innblástur hvernig lausnin getur hjálpa í geðastjórnarstarfi ykkar fyrirtæki. En ég heiti María, ég vörustjóri CCQ hjá Origo og ég byrjaði mínu leið 2001 og þetta hefur sannarlega verið skemmtilegt ferðalag þar sem CCQ þriðja kynslóðin í lausnin geðastjórnun hugbúnaði. Ég sérhæfi mig í veita innreiningarráðgjöf og kennari í geðamálum. Hildur, hún sérfræðing í geðamálum hjá Origo og hún hefur sérhæft sig í jafnlaunavottun og hefur víðtæka reynslu bæði hér og erlendis og hún með kennariréttindi. En hvort sem það öryggis, umhverfis, vinnu, öryggi og helsa eða geðastjórnun eru mjög margir að vinna gagnvart ISO. Og mjög margir eru vottarir og sum eru einnig svo að horfa til aðferðafræðina í þeirra uppbyggingu í stjórnkerfi. ISO alls ekki nýtt, heldur þurfum við fara alveg aftur til 1950 þá þessi ágætis maður var ein af þeim sem stopnaði ISO. Þá stóð Evrópi í erfileikum og ISO var áætlað til að byggja Evrópu upp eftir stríðsárin. Það sem hann sagði þá finnst mér passa bara mjög vel inn í dag. It's not enough to do your best. You must know what to do and then do your best. Innovation comes from the producer, not from the customer. Af hverju geðastjóri mikilvægt? Þessi fræga mynd ísjakkinn segir svolítið margt. Það sem birtist á yfirborðinu bara brot af því sem býður okkur undirborðs. Þessi undirlíkjandi mál skapar okkur enn frekar vandamál til lengri tíma. Mistök kosta peninga. Ef við gerum ranga skráningar, verkefnin endurunnan aftur aftur, gögnin týnist, veitað okkur slæm þjónusta sem hefur áhrif á orðspor okkar. Það svo miklu betri að fyrirbyggja en að laga eftir á. Að gera rétt frá byrjunni, að skilgreina réttu þrýpun í upphafi í óttu löngu ferðalagi. Fyrstu þrýpun háð því hvernig starfsfólk á nálgast aðferðafræðina endanlega. Það svo erfitt og tímafrekt að laga eftir á. Það tekur langan tíma að vinda ofan á og leiðrétta og endurskipuleggja. Ef við gerum ekki rétt í fyrsta sinn. Skapaða vandræðu fyrir aðra, settum okkur í pressu og við setjum bara á starfsfólk og viðskiptavinina í áhættu. Þetta finnst mér algjört snilt. Heimir Hallgrímsson, því að hann var þjálfari fyrir HM í fótbolta, hann var með erindi hér hjá Origo og hann sýndi okkur þessa mynd. Og hann sagði það að þessa mynd áminningu okkar leið hvernig við eigum að ná árangur. Við viljum ekki vinna svona, sagði hann. Og á sama ár þá fikk Lars Lagerbäck verðlaun fyrir besta leiðtogi ársins á einhverju íþróttagala í Svíþjóð, sem alltaf gaman að heyra sem sí. En hvernig bæti það hugbúna öryggi? Þegar ég hitti nýja viðskiptavinni þá heyri ég aldrei að upplýsingarna ekki til staðar. Auðvitað eru til staðar. Reksturinn hefur verið í gangi lengi. En þau eru á svo mörgum stöðum. Og þessu óaðgengilegt að starfsmenn þurfa að leika langan tíma til að leita eftir upplýsingar. Og svo þau loksins fæ upplýsingarna í hendina, þau eru ekki viss hvað þetta eru síðasti útgáfan. Annað vandamál sem oftar en einu sinni hefur komið upp eða því að stór hlut af starfsfólki hættir annarkoð viljandi eða óviljandi. En leið starfsfólki lappar út úr húsi, þá tekur þú kunnáttan með sér. Í CCQ tryggjum við að allar upplýsingar á einum stað
og þetta hluta af þekkingastjórnun. Þetta hjálpar okkur líka þegar einhverju ný starfsmaður að byrja. Þá hann satt í ákveðin hóp, kerfi sendir sjálfvirt út skjöl sem hann þarf að staðfesta lestur á, sem þýðir að bæði stjórnendur og starfsmaður veit hvernig hann á að vinna vinnuna sína. Þetta getum við svo líka aðgangsstýra ef við þurfum að gera það. En hvað mikilvægt í nútíma stjórnkerfi? Já, við vorum að tala að safna saman upplýsingar á einum stað, vinna gagnvart ISO. Nú, vottun kannski ekki nauðsynlegt fyrir alla, en það veitur okkur ákveðum viðurkenningin sem við auðvitað á að vera stolt yfir. En þetta hjálpar okkur líka í framtíðina ef við erum ISO-vottari að því að þessum oft sem það krafa í tilbúðum og útbúðum. En þetta ekki nóg í dag. Forysta og virkni fólks en skipta nefnilega mestu máli. Hvað tilgangur með að búa til flott stjórnkerfi ef að gauran þarna út í hotni ekki að fylgja eftir þessu? Og sérstaklega í dag, ef við fylgjum ekki fyrirmæli og leiðbeiningar, þá getur bara hárið á okkur eigin helsa. Og þetta var nefnilega niðurstaðan þegar við byrjaðum með CCQ. Þegar við talaði við stjórnendur og umsjónamenn, þá voru þau frekar ánægð með það kerfi sem þau voru með vegna þess að það innaheldur alla þætti sem þau þurfa að hafa til reka gott stjórnkerfi. Útgáfustýringin, samþýttaferli, flokkunamöguleikana, tilvísan í staðla. Þetta kom bara í fyrsta útgáfuna 93 sem allt kannski svolítið skemmtilegt að segja frá. En því að við talaði við notundina, þá fengum við að heyra eitthvað allt annað. Ég fyrir aldrei þarna einn. Því ég finn aldrei neitt. Þetta bara frumskógur á skjöl. Hvar eru mínar upplýsingar? Æ, þetta reddast. Ef ég vantar eitthvað, þá ringi ég bara. Markmiðið með stjórnkerfi því að við erum búin að ná að til allra starfsfólki. Við leistum þetta með CCQ með að stofna lesborð sem upphafssíða og inngangur í kerfinu. Lesborði aðlagað út frá hlutverk og þeim verkefni sem þú ert að sinna. Það sem við séum hér núna stjórnborð stjórnenda sem bara mjög létt og laggott, einhverja kökurít sem veitir heldastaðan, hvernig gengur innlega persónavendan fyrir okkur, hversu margar ábendingar erum við með, hvernig hlýtingin að stala að því kerfi telur upp í prósentum. Og svo að sjálfsögðu þurfum við náttúrulega enn í dag og noti umsjónamennin að því að það þarf að hafa aðstlega þessa þætti sem var áður. Rekjanleikan, útgáfustýringin, samþýttaferli, tilvísunar í stala. Þess vegna lesborðið hjá umsjónamennin miklu, miklu stærri sem segir honum þetta eru verkefnin sem býðum inn í dag. Hvaða skjöl þarf ég að samþykja? Hvaða skjöl komin til endurskoðun dagsetning? Hvaða frávik ég að vinna með? Hvaða úttekt ég að vinna með? Hvaða hlutverk hef ég í meðhöndlum ábendinga? En svo þetta það starfsmaðurinn sjálfur sem bara með létt lesbor getur lesið það beint úr símanum. Bara mína skjöl, mínar upplýsingar. Hvaða þjálfun þarf ég að fara í? Ég get senda inn ábendingu bara gegnum einfalt vefform gegnum símanum. Nota myndavélinn í símanum. Ef við erum að nota eignaskráin og ég þarf að skrá einhverja bílanir og einhverja vel, þá skanna ég QR-kóðan sem fylgir með kerfinu. En þá komin að Hildur. Takk, María. Kannski taka fram að við erum búin að spritta hérna lyklaborð og mús alveg í tællur og hendurnar og allt þannig að við ætlum bara að nota sömu græjurnar, förum bara mjög varlega. En eins og María sagði að þá CCQ, þetta sem sagt notendavæn gæðastjórnunarlausn sem í skýinu og við seljum í mánæðlegri áskrift. Ég ætla að segja ykkur aðeins meira frá kerfinu sjálfu og segja ykkur frá einingunum og það tekur aðeins örfáar mínútur að setja nýtt umhverfi upp fyrir nýja viðskiptavini. Og eins og María var að sýna ykkur núna með lesborðunum að þá hérna aðlagast umhverfi CCQ vel að spjaldi, síma eða tölvu.
Og megin markmið með CSQ að hjálpa okkur að byggja upp stjórnkerfi til framtíðar með rafrænni stjórnun og losa starfsfólk þannig við óþarfa handavinnu sem fylgir oft rekstri gæðakerfa. Kerfið CSQ tryggir skjalfestingu og hlýtingu á kröfum eins og ISO, GDPR, jafnlaunastaðalinn og svo alla, raun og veru, alla aðrar vottanir og staðla lög og reglugerðir sem að við þurfum að hafa virt í kerfinu okkar. Helstu staðlar og reglugerðir sem eru í notkun í fyrirtækjum á Íslandi og stofnunum eru innbyggð í CSQ þannig að það þarf ekki að setja þau upp, bara hægt að plæja á góru íslensku inn í kerfið og byrja að byggja skjölun upp. Hérna hjá Origo þá vinnur sterkt teimi við þróun á CSQ og stöðugt að vinna og að þróun og umbótum. Og við tökum að sjálfsög glöða móti athugasemdum frá notendum okkar til þess að nota í að þróa umhverfið því að við viljum að þetta bara að vera með glaða viðskiptavinni. En CSQ byggt upp á þessum sex einingum sem þið sjáu hérna á myndinni og ég ætla aðeins að segja ykkur frá þessum einingum en áður en að við förum í það þá gaman að segja frá því að CSQ í raun og veru fjöltingt. Við getum haft umhverfið CSQ á íslensku, ensku, pólsku og sænsku. Notendur geta stillta sjálf en það líka þetta aðgangsstýra kerfinu þannig að fólk sem nýtir eitthvað af þessum tungumálum sér kerfi á því tungumáli. Og ef við höfum gæðaskjölin okkar á einu eða mörgum af þessum tungumálum getum við líka stýrt í þannig að notendur sjá umhverfið líka á sama tungumáli og skjölin. En ef við byrjum á að skoða einingarnar, að þá ætlum við að byrja á að skoða gæðahandbókina. Gæðahandbókina svona þungamiðin í CSQ og fylgir með í öllum pökkunum hjá okkur. Í gæðahandbókina skráum við alla ferla, allt verklag, alla stefnur og þar erum við raun og verið með allar upplýsingar og þekkingaröflun fyrir starfsfólk á einum stað. Og eins og þið sáuð líka áðan hjá Marju að þá eru leðsporðin aðlöguð að hverjum notendahóp fyrir sig. Fólk sér þau skjölu þar upplýsingar sem að skiptir þau máli og kemur þeim við í hverjum, að hverju sinni. En þau hafa sjálfsögðu tækifæri líka til þess að fara að leita öðrum upplýsingum ef á þarf að halda. Gæðahandbókinni skipt í tvennt. Annars vegar erum við með það vinnubókina sem svona þá fyrir það sem að rita gæðahandbókina og þar inni eru skjölin búin til, þau eru samþykkt og gerð klár til útgáfu. Og hins vegar, eins og sjáði neðri línunni, að þá erum við með útgefna hlutan. Og það það sem almennt starfsfólk sér og það hefur alltaf aðgang að nýjasta skjalinu og getur verið vist að það alltaf að skoða nýjustu upplýsingarnar sem að eiga við á þeim tíma. Og þau geta séð upplýsingarnar og lesa skjölin, jafnvel þó það sé endurskoðun í gangi. CSQ tryggir rekjanleika skjala og það mjög auðvelt að skoða eldri útgáfur og fylgjast þannig með breytingum. Gæða skjölin sjálf í CSQ, það hægt að flokka þau með mismunandi sem við köllum efnisyfirlit. Við getum verið með handbækur, ferla sem lýsa starfsemi fyrirtækisins, við getum vísað í gæðastaðla eða reglugerðir og eins og ég var búin að nefna þá getum við með einföldum hætti vísað í ISO, jafnlaunastaðlin eða GDPR sem öll innbyggð í kerfið. Og þegar við erum að setja inn upplýsingar í gæðahandbókina þá getum við gert það með ýmsum hætti. Við getum haft texta, við getum verið með myndir, myndræna framsetningu, myndskeið eða viðþengi. Við getum vísað í önnur skjöl og við getum vísað í staðla og við mælum alltaf með að nýta myndskeið eða myndræna framsetningu eins mikið að þið getið. Því það svo mikilvægt að starfsfólkið sem á að nota þessi skjöl sem við erum að rita og fara eftir þessum ferlum sem við erum að gefa út, að þau skilji það sem við erum að setja fram og að það sé auðvelt að vinna eftir því sem við erum að eftir þessum ferlum. Og það svo gott og holt að hafa það í huga að ef að starfsfólkið sem á að vinna eftir ferlunum skilur ekki það sem við höfum verið að setja fram, þá það það sem við settum fram sem gallað. Þá það ferlið okkar sem gallað og við þurfum að laga það svo að það sé auðskiljanlegt og auðskýrt.
þegar við gefum út skjöl, þá getum við alltaf valið að láta starfsfólk staðfesta lestur, eins og við sjáum hérna á rauðanhefnum neðst á myndinni. Umsjónafólkið eða ritnotendurnir, þau sem skrifa skjölin, geta sem sagt beðið starfsfólk að staðfesta lestur á nýjum skjölum og þau geta líka fylgst með hver hafa staðfest og hver eiga eftir að staðfesta. Og það eru í raun og veru nokkurir viðskiptavinir og notendur í kerfinu sem hafa stillt á þannig líka að þau gefa fólki ákveðin tímarama. Þannig ef að ég gef út rosalega mikilvægt skjal sem mikilvægt að allir þekki og kynni sér, að þá hefur fólk kannski bara 2-3 daga til þess að staðfesta lestur og svo byrja þau bara að fá tölvupóst sem minnir þau á, heyrðu, ertu búin að skoða nýja skjalið? Ertu búin að skoða nýja skjalið? Og þannig getum við verið vissum að starfsfólk sé að lesa og kynna sér nýju hlutin okkar. En staðfesting á lestri í raun og veru aðeins létt hæfnistjórnun. Sagan á því hver hefur staðfest það að lesa skjalið fylgir ekki með skjalinu. Sagan það hver búin að staðfesta, hún bara á nýjasta skjalinu og við getum bara séð hver hafa staðfest og hver eftir að gera það. Leið og kemur nýtt skjal þá hverfur þessi saga. En það hægt með því að tengja verkferilin og skjalið við hæfnustjórnin, þá hægt að fylgjast með sögunni og ég segi einhvernast betur frá því þegar við förum í að ræða þá einingu. Annað sem alveg stórkostlegt og mjög þægilegt við CSQ og hjálpar okkur enn fremur að hafa allar upplýsingar á einum stað möguleikinn að birta ákveðin skjöl út á vefinn, þannig að þessu aðgengileg almenningi. Við getum tekið sér dæmi að eins og í jafnlaunavottuninni eða jafnlaunakerfinu þá gerð krafa að fyrirtæki og stofnanir séu með jafnlaunastefnu. Þessi jafnlaunastefna á líka að vera aðgengileg almenningi. Og við getum þá búið jafnlaunastefnuna til svona eins og sjáuð hérna og haft stillt kerfið þannig að almenningur getur farið inn og séð þetta, þannig af heimasíðinni getum við vísað í þetta skjal og þá getur almenningur séð jafnlaunastefnun okkar. Og á sama tíma höfum við uppfyllt kröfuna, skjalastefnuna og ef við breytum henni, þá þurfum við bara breytinni inn í CSQ en ekki líka á heimasíðinni. En þá, afsakið, þá komið að næstu einingu og það áhættustjórnun. Einingin fyrir áhættustjórnun hjálpar okkur að bera kennsl á hugsanlega áhættu, meta alvarleika þessara áhætta og raunar líka að draga úr áhrifum þeirra. Ferlið við áhættustjórnun, það einfaldast mjög mikið við það að nýta CSQ til áhættustjórnunar og það mjög auðvelt að forgangsraða og byggja upp árangursríkar aðferðir til að draga úr áhrifum áhættu. Áhættustjórnun í CSQ hjálpar okkur að meta allar áhættur í öllum málaflokkum og við getum alltaf tengt áhætturnar við verklagsreglur eða við hugbúnað. Og þið sjáuð hérna dæmi það, þar sem að þessi gula lína hérna efst, hún áhættan sem svo tengd við verklagsregluna sem hér skjalið fyrir neðan á myndinni sem þið sjáuð. Og þá ætlum við að tala úttektareininguna. Og þegar við með gæðavottan, á borði ISO eða jafnlaunakerfi, raun og hvaða vottun sem það breytir eiginlega engu, en það alltaf regla að, eða kannski ekki regla að við viljum viðhalda en við viljum yfirleitt viðhalda þeim vottunum sem við höfum. Og við viðhaldum vottununum okkar með því að vera með innri og ytri úttektir. Og úttektareiningin í CSQ hjálpar okkur við skipulega á þeim að halda utanum þær, Og við getum farið sem sagt í úttektum, þá förum við yfir verklagið okkar og þetta var gott orð, hvort að við séum að vinna eins og við höfum ákveðið að við ætlum að vinna og eins og við höfum skjalað. Með úttektareiningunni þá verður allt utanumhald fyrir úttektir miklu, miklu auðveldara. Við getum skipulagt úttektaráætlanir fyrir hvert ár og haldið utanum úrvinnslu frávika. Og við frávikaskráningu þá getum við líka verið með sjálfvirkt úrbótaferli, við með rafrænar undirskriftir og rekjanleika á öllum aðgerðum. Og þannig að allt skipulag og vinna í kringum úttektir verður miklu auðveldara. En hvað eiginlega úttekt? Það kannski ekki allir sem hafa farið í gegnum úttekt eða áttu sig á hvað,
hvað úttekt raun og veru þýðir. En ferlið þannig í heildina að við setjum upp verklag í gæðahandbókinni, við útbúum endurnýtanlegan gátlista þar sem við förum yfir verklagið, hvað ætlum við að athuga í úttektinni, við skipuleggjum úttektir á verklagin okkar, svo tökum við verklagið út samkvæmt þessum gátlista. Við skráum frávik ef þau eru til staðar, við setjum frávikin í úrbótaferli, svo getum við skrifa lokaskýrslu og staðfest eftirfylgni og við getum haldið utan þetta allt í CSQ sem hjálpar okkur líka þegar kemur að ytri úttekt. Og næsta eining svo ábendingaeiningin. Við gætum líka kannski kallað þetta skráningar að því að þetta mjög víðtæk eining sem getur hjálpað okkur mjög, mjög mikið. Og það raun og veru getur hjálpað okkur með þess að hagræða í rekstrinum hjá okkur. Hvert fyrirtæki eða stofnun búa til sín eigin skráningarform eða ábendingarform sem geta verið af ýmsum toga. Við getum verið með ábendingar, við getum verið með slysaskráningar, við getum verið með kvartanir eða hrós, við getum haft gátlista eða skjöl eða form sem starfsfólk þarf að útfylla vegna þess að það hefur lokið ykkur í sínum daglegu störfum og sent inn. Það haldið utan allar skráningar í einingunni en við búum til ferli fyrir hverja tegund ábendingar og hverja skráningu. Þannig að tilgreint starfsfólk fær þá til sín þær skráningar sem eiga við þau og geta þá úrlausna ferli getur hafist strax. Það þarf enginn að flokka þegar skráningin komin inn, ferli getur bara verið sjálfvirkt. Og við getum þá haft innbyggt ferli fyrir skráningu, greiningu, lausnir og eftirfylgni. Og ábendingar getum við líka tengt við útgefin gæðaskjöl eða við áhættumat. En það gerir okkur auðvitað kleift þá í að vísa í viðeigandi verkferla og aðgerðir til þess að uppfylla til dæmis kröfur GDPR. Og hérna sjáum við til dæmis dæmi hvernig skráningarformin eða eyðublöðin geta verið og þau eru alltaf aðgengileg á vefnum. Og eins og við erum búin að koma inn á áður að þá CSQ hanna þannig að það getur aðlagast að spjaldi eða snjallsíma eða tölvu og það auðveldar auðvitað skráningu í starfsfólks sem að situr kannski ekki við tölvu allan daginn. Það getur það farið bara nýtt símann sinn til þess að skrá. Svo getum við tekið dæmi kannski er það slysaskráning, þá getum við farið inn á vefinn, náði formið, skráð allar mikilvæg upplýsingarnar og jafnvel sent mynd inn með skráningaforminu á mjög einfaldan og þægilegan máta. Og þá erum við komin í hæfnustjórnunar eininguna sem ég myndist á áðan. En hæfnustjórnunar einingin heldur utan hæfni og þjálfunarkröfur sem gerðar eru til starfsfólks og hvenær það renna út. Við getum kortlagt alla þjálfun, hæfni og þekkingu starfsfólks í þessari einingu. Einingin heldur utan hvað starfsfólk hefur gert en ekki þjálfunartól sem slíkt. Það samt hægt að tengja gæða skjöl og verkferla við hæfnustjórnunina og halda þannig utan söguna hvenær starfsfólk hefur kynnt sér efni þessa skjala. Þannig að hæfnustjórnun, hún heldur utan söguna sem þá annað en það sem að staðfesta lestur gerir sem heldur þá bara utan stöðuna eins og hún í dag. Með hæfnustjórnun þá hægt að greina hvort að þjálfun og endurmenntun starfsfólk sé í lagi og hægt að setja upp starfsþróunar áætlun með það fyrir augum að hámarka árangur starfsfólks. Hæfnustjórnun heldur utanum, eins og ég segið, sögu þjálfunar og hæfni. Í gæðahandbókinni höfum við staðfestinguna, en hún býður okkur ekki upp á að halda utanum hversu oft eða títt starfsfólk þjálfað í viðkomandi málefnum. Og það einmitt þess vegna sem að hæfnustjórnunin svo frábært tól, því hérna höfum við allan brunn kunnáttu starfsfólks og það hjálpar okkur að kortleggja hvort að við höfum tiltekna eða þekkingu innan hús hjá okkur eða hvort þið þurfum mögulega að auglýsa eftir nýju starfsfólki eða byrja fólk að fara í að sækja sér nýja þekkingu eða menntun. Við getum skipulagt þjálfun í gegnum hæfnustjórnunina og haldi utan þjálfunarsöguna og við getum skráð námskeið eða verkferla sem starfsfólk þarf að kynna sér eða taka þátt í og getum svo staðfest í gegnum hæfnustjórnunar eininguna.
Við getum líka að gefa kennurum tímabundin aðgang inn í eininguna þar sem þau geta staðfest að þessi og þessi og þessi hafi komið á námskeið hjá sér og hvaða þekkingar þau hafa aflað sér. Það auðvitað líka hægt að fara og sækja sér menntun eða þjálfun einhverstaðar sem ekki ger krafa með CSQ en halda utan það í kerfinu. Og þá erum við komin í síðustu en alls ekki sístu eininguna og það tæki á eignaskráin. Í þessari einingu þá getum við tryggt rétta skráningu eftirlit viðhald og bilanaskráningu allra eigna og tækja. Við getum haldið utan eignir, hugbúnað og tæki, við getum fylgst með líftíma þeirra, við getum haldið utan samninga og líftíma eigna, tækja og samningana sjálfra. Við getum búið til viðhaldsáætlanir sem taka þá mið af kostnaði og nýtingu. Við getum skráð eignir í heild eða í hluta og haft yfirlit yfir þá fjármögnun eða kostnað fjárfestingana. Það einnig hægt að hafa yfirsýn yfir áætlanir vegna kvörðunar tækja. Það felast auðvitað oft mjög miklir fjármunir í eignum fyrirtækja og kröfur markvissa skráningu eru alltaf að aukast. Eignaskráningin tryggir okkur rétta og ítarlega skráningu á tækjum og búnaði og stuðlar að varðveislu eigna og aukna eftirliti. Það hægt að prenta út QR-kóða eins og við sjáum hérna á myndinni og setja á tækið eða eignina. Þannig ef það kemur eitthvað upp á þá getur starfsfólk skannað QR-kóðan, sent inn upplýsingar að það þetta tæki á þessum stað sem bilað og þá fá umsjónarmenn strax réttar upplýsingar hvaða tæki að ræða og hvaða sem þarf að gera. En CSQ getur líka hjálpa okkur með persónuvernd og í eignaskráningarhlutanum til dæmis hægt að halda utanum hvaða kerfi að nota eða innihalda persónuupplýsingar en María ætlar að segja ykkur betur frá persónuvernd og CSQ. Takk fyrir þetta Hildur. Þá þetta persónuvernd og CSQ mjög gott tól til að vinna með persónuvernd. Mjög margir hefur nú því að koma sig á stað með að greina á svara spurningar gagnvart vinnsluferlum, nota sig kannski spurningalistin frá persónuvernd og hefur aðeins aðlaga þetta. En þetta endar oftast með eitt stórt, risastórt Excel-skjal sem erfitt að viðhalda og sérstaklega sjá stöðuna. Þá kemur CCQ inn. Hér getum við flýtja inn þessa risavaksna skjal. Og ef við horfum til hvernig ferli hér uppbyggt að við búum til spurningar og við svarar spurningana. Ef við með Excel-skjali þá við náttum búin að klára 1 og 2 hér og persónuverndarfulltrúin getur strax fara í forúttekt. Það sem persónuverndarfulltrúin ákveði hvort svarið óuppfyllt í vinnslu eða uppfyllt. Hér getur hún líka forgangsraða vegna áhættu eða mikilvægi. Þetta inn annat svæði í CCQ sem opna sig meðan hún á rýna svörin og svo leið hún búin, þá sendir hún endurskoðun. Þá opnast fyrsta svæði aftur og úrbútavinna getur haft sér stað. Þegar viðkomandi búin að laga svari eftir fyrirmæli frá persónuverndarfulltrúin, þá förum við í lokaúttekt. Og þegar lokaúttektin búin, þá við vonandi tilbúin fyrir persónuvernd. Þetta myndast, þetta kökurít að lesborinu, það sem stjórnendur getur fylgjast með hversu vel það gengur og innleiða fyrir persónuverndin. Og því að við búin með allt, því að við sem sagt markmiðum með að byggja stjórnkerfið til framtíða, þar sem við búin að tengja vinnsluferlin við GAHAN-bókina, við búin að tengja eins og Hildur sagði, búin að tengja varðveislu stöðum við það hugbúnaði í eignaskrána, þá við komum með gott stjórnkerfi sem með gagnsæi hvað við að gera og hvaða persónulegar upplýsingar sem við að safna. En því að við búin, þá getum við tekið út vinnsluskrá. Og þá má við raun segja að þá við komum með eins Excel-skjal og við vorum með í upphafi. En nú þetta tilbúið og uppfært. Og við getum sendað áfram ef persónuvernd myndi nú vilja kalla eftir að við sendum inn slíka listur. Svo ekki allir með? Þetta ekki bara let's do it? Þá þetta undirbúningin og fyrsta skrefi, já það að sjálfsögðu skrá sig fyrir áskrift að CCQ. En það náttúrulega ekki nóg, vegna þess að það þarf að hafa skipstjóri til að stýra bátinn.
Og nú ætla ég aðeins að fara yfir nokkra góð ráð hvernig við byrjum svo með því að vinna í CCQ. Fyrsta þrepið að tekna upp alla ferlana. Þetta veitur okkur góð yfirsýn yfir reksturinn okkar. Þetta frekar tímafrekt vinna og hún má líka taka smá tíma þannig að við getum hugsa svolítið inn á milli. Hvernig viljum við byggja okkar stjórnkerfi upp? Hér getum við líka varpa á ljósi hvaða ferlar sem fyrir þvert yfir reksturinn. Eins og því sem búin að nálgast mörgum ISO-stöðlum veit að grunnkaflana ISO eins. Þannig að hér getum við vera með eitt skjal sem við búin að flokka það niður á mörgum stöðum. En í CCQ þrennt. Í fyrsta lagi er þetta efnisyfirlit og það því sem ákveður hvað þýðir efnisyfirlit fyrir okkur. Það getur verið kaflaheiti, það getur verið handbók og það getur til dæmis verið svið. Og ef við tekum dæmi eins og mannauður, ef það kaflaheiti, við verum að fylgja ISO, það þetta annarkort mannauður eða auðlindir, ef það handbók, þá þetta mannusmál og ef það svið, það þetta mannusvið. Ferli í þessa tilfelli getur verið ráningar og svo kemur þriðja levelin sem fyrirsögnin á skjali sem getur það verið ráningar framkvæmd. En hvernig byggjum við á skjölin upp? Ef við erum að horfa til Total Quality Management þá man oft að tala SOPA eða SOP sem stendur fyrir Standard Operation Procedures sem það bara ferli á íslensku. En þá við líka þetta við þessa pyramíðu. Það sem stefnuskjál kemur efst, verklagsreglur sem segir okkur hvað við gerum og vinnulýsingar hvernig við gerum hlutina. Stundum, ég sérstaklega ferlin stutt og það ekki mjög margir sem kemst að, þá setur man þessa tvennu saman í eina verklýsingu. En hvað sem rétt og hvað sem rangt það líka bara þeir sem ákveða hvernig viljum við vinna hlutina. Sumir bara með verklýsingar og það líka aldrei leið. Svo næst kemur leiðbeiningar, eyðublað og gátlistar. Og ef við horfum þá til þetta dæmi sem við lýsum hér ráningar, þá ég með stefnuskjál jafnlaunastefna, ég með verklagsregla sem heitir ráningu, ég með vinnulýsingar sem heitir framkvæmd ráningar og svo ég þá með gátlista fyrir móttakan í starfsmanna. En áður við förum á stað, þá svolítið mikilvægt að leggja svolítið tíma í sniðmót. Vegna þess að notundina, hér erum við að vinna með augu á heilanum og ef það stundum græn, stundum rautt, stundum stóra stöðum, litlum stöðum, lítur gerð og svo framvís, þá trubla það notundan. Hér búum við til sniðmót, það sem öllum geðaskjöl eru eins. Og þetta bara part af geðanbókina, við setjum bara skjal inn sem ég skal sýna ykkur eftir hvernig við viljum ríka okkur bók. Og svo þetta það hlutverkin og í CCQ erum við náttúrulega með mörgum hlutverk í gangi. Ef við horfum til gæðanbókina þá erum við með rítstjórn, við erum með samþykkjendur, við erum með ábyrgðarmenn og við erum með útgefandi. Munurinn á milli útgefandi og ábyrgðarmenn að ábyrgðarmaðurinn, hann með ábyrgð fyrir innihald skjals en útgefandinn þá með ábyrgð fyrir bókina sjálft. Að við erum búin að nota rétt útlit. Búin að setja tilvísuna réttum stað og svo framvís. Þannig að þetta svolítið mikilvægt að hafa þetta svolítið skilgreint í upphafinu. Svo koma við til ábendingana. Hér finnum við ábyrgðarmaður, við finnum úrlausnamenn og við finnum eftirfylgjandi. Aðeins og aðeins upp hvernig við viljum hafa það því að CCQ býður upp á ýmsum möguleikum í ábendingana. Þegar kemur til úttektina, hér eru úttektastjóri, úttektamenn, þáttakendur, bara við hvert skjal sem skjalfest, skilgreina hlutverkin, hvernig við vinnum hlutina. Svo þetta innihaldi að mann með góð texta, ef við notum texta, að myndskeiðin eru skýrar, að myndræna framsetningin læsileg, vegna þess að ef það ég sem notenda sem skilur ekki skjalinu eða ferlinu, þá þetta ekki mig að kenna, heldur þetta, þá þetta eitthvað sem að í verkferlin, í skjalinu. Þannig að þá þarf hann að endurskoða það. Sumir byrja með að raða upp áhættunar áður að byrja hanna skjali. Hvaða áhættu getur mögulega að koma hér til greina? Þannig að við búum til skjalinu til að hjálpa notendan að minga við líkina við áhættuna. Og svo náttúrulega auðfinnalegt. Það settu notendan í fórrými. Hvernig myndi þessa starfsmaður fara inn í kerfinu? Ef hann ekkert að fylgja lesbarnu sínu. Hvernig myndi hann finna skjölinn sín?
Hvernig myndi hann leita? Hafa þetta svolítið í huga. En eins og ég sagði, hér kemur það smá dæmi útlit verklagsregla og vinnulýsinga. Og þetta breytt skjál í gæðanbókina. Og hafa það í huga, ef við erum að vinna myndrænt, settu inn það sem við hengi bæði verklagsreglarna og vinnulýsingin. Setta líka inn stenslan vegna þess að við viljum alltaf hafa það eins. Og getur starfsmenn sem þarf að fara að vinna til að búa til skjöl, sækja þetta í hvert skipti og það einfaldar vinnan fyrir þeim. Við erum búin að tala þjálfun starfsmanna, en þetta náttúrulega líka eitthvað sem við þurfum að hafa í huga. Hvernig eigum við svo nóg til starfsmannin? Heildur fór vel yfir þetta með staðfesta lestur, setja dagar það mikilvægt skjöl, setja vaktarinn í gangi ef það ekki búin að klára staðfesta lestur, hvaða kröfur þurfi frekar námskeið og þjálfun, hvaða þurfi þjálfun að sögu svo framvist. Þannig að þetta svona mikilvægt líka áður við förum að stað. Leiðarljósi í ISO stöðugar umbætur að leiðarljósi og hér vinnum við með ábendingar og við vinnum með úttektir. Eins og Hildur fór inn, hér hægt að búa til sín eigin eyðublað. Setta svolítið greiningavína í hvernig getum við einfaldleika búa til skráningaform hann að við getum hvetja starfsfólk til að skrá inn ábendingar. Slysaskráning, næstnýslys, venjulegar ábendingar. Það getur líka vera gott að hafa huga að hafa einn skráningaform sem munalaust. Kannski við starfsmaðum benda á eitthvað sem mjög mikilvægt, kannski svolítið viðkvæmt og vil kannski reyndum starfinu sínu, en þess vegna vil hann senda inn en hann vil ekki láta vita hver það Það kallast svona whistling og þetta að aukast mjög mikið sér hjá þeim sem að nota CCQ í dag. Tala skilgreina hlutverkin. Og hér fylgir mismunandi risk, við getum setja hvert skráning á ákveðan áhættu og hafa það ferli kringum þetta. Ef það kemur inn alvarlegt frávik eða ábendingu, að ef það guld eða appelsínu guld, þá þetta skilgreint verklag hver á að vinna og hversu margir þurfa að koma stað. Svo þetta með hvatningin. Þegar maður byrja með að innlega ábendingakerfi, þá starfsfólk oftast svolítið hrett að senda inn ábendingar. Þeir nenni þess ekki og finnst það á flóki og finnst það á leðilegt. En ef við byrja með að hvetja þessu, ég veit til dæmis enn viðskiptavin sem tekur það upp á hverju starfsmannafundi, þetta besta ábendingin sem við fekk þessa vika, þá smitast þetta svolítið út og fer fólk til að senda inn ábendingar. Svo þetta með úttektuna, Hildur fór nú yfir í úttektaeiningin áður, en það svo oft sem maður situr bara vikuna fyrir ytri úttekt og framkvæmur innri úttekt. Ekki gera það. Skipulegði þetta jafn yfir árinu, þá fór við nægilega ró til að vinna með innri úttektir. Við skráum og flokka frávik og við stopnum úrbútaverkefni. En þú að þetta með innri markasetninga, það búin að fara svona rauð þráði gegnum þessa kynningu hér í dag mikilvægi þess með að virkja alla starfsmennin. Og ein leið til að gera það að setja svolítið skemmtileg púðir í innri markasetning. En svo til dæmis hér, hvar Valli? Þetta var Vaffer á sínum tíma sem faldi Valli í gæðaskjölinn og búa til keppni kringum þetta. Starfsfólki fikk leita eftir Valli og svo var bara verðlun aðhend. En í gegnum tímanum þá var við búin að vinna með Homer Simpson, það búin að vera strumpanir, það var ekki gæðaráð, heldur strumparáð, það var ísbjörn þegar man var innlega umhverfismál held ég og ég veit eins í CQ notenda til dæmis að nota dropa núna og fela dropar í skjölinn til að halda keppni kringum þetta. Hafa svolítið þema, það verður miklu, miklu skemmtilegar fyrir öll starfsfólk að taka þátt. Og fagna. Þessi mynd fekk ég send til mig og mér finnst þetta svo yndislegt vegna þess að þetta vísar að við getum fagna starfsfólki með að nú erum við byrja að innlega. Og sérstaklega í dag, mjög margir eru að vinna heima og því að við loksins núna fara að koma aftur í vinnuna og hittast, byrja með að hafa eina köku. Þessi kom frá Aðalheiði í Reykjanesbær og hún sagði þetta: Ég bauði upp að kökun og starfsmannafundi tilefna að því að þessi vinna sé farin að stað. Í kjölfæri setti ég sama ferli
og vara kökuna inn í CCQ gæðakerfi og valdi hóp með öllum starfsmönnum ráðhússins til þess staðfesta lestur. Svo efniði til keppni hvaða svið fengi sem flesta starfsmenn til þess staðfesta lestur á ferlinu. Markmiði var að fá starfsmenn til þess að kynnast kerfinu. Verðlaunum voru viðurkenningaskjal með kassi á gæðabítum. Bara til hamingju með þetta. Þetta frábært. En þá komin aftur á Hildur. Takk. Ég hérna, já, ég get alveg staðfest það að kaka mjög gott hvatningatæki. Ég hef sjálf verið að innleiða nýtt kerfi þar sem að við fögnuðum með köku og það bara stórkostlegt, segir ég mæli mikið með þig, kaka góð. En hérna sjáum við dæmi ýmsa viðskiptavinni frá hjá okkur og eins og þið sjáuð á myndinni að þá erum við hérna með aðila úr ýmsum geirum enda eru gæðamál og ferlar ekkert eitthvað engamál einhvers eins geira það bara frekar almennt og þetta eitthvað sem á við hjá okkur öllum og einn af okkar nýjustu viðskiptavinum var meðal innblásturs þess að við heldum þetta vefvarp núna hérna í dag og hún sagði á vinnufundi að í þessum nýja og vonandi mjög tímabundna veruleika sem búum við í dag að þá hafa dagarnir hjá henni aðeins róast. Þannig að hún, það ekki eins mikið áriti og hún hefur aðeins meiri tíma svona til þess að einbeta sér af því að fara yfir gæðamálin á þar sem þau voru og flytja þau inn og laga þau til inn í CSQ. Og hún að vinna bara rosalega flotta vinnu að færa gömlu skjölin af möppum og drifum, laga þau til og koma þeim inn í CSQ, búa til samþyktaferli og allar reglurnar í kerfinu. Það auðvitað óneitanlega mikið meira að gera hjá einhverjum okkar og en áreita hefur minkað hjá mörgum okkar líka. Það svolítið svona öðruvísi dagarnir núna. En hjá okkur þar sem áreitið hefur kannski aðeins minkað að þá getum við skipulagt dagann okkar aðeins betur og unnið kannski meira eftir þessu skipulagi, náðu einbeitt okkur að þeim verkefnum sem að oft svona sitja á hakanum og falla aftast í röðina. Þannig allt sem komið í rétt horf þegar allt hitt fellur rétt horf og áreitið byrjar aftur að aukast. Og þá getum við, eins og við erum búin að tala sett gæðakerfið okkar upp, skipulegt úttektir, skipulegt vinnun okkar, þannig að hún sé alltaf viðráðanleg og við séum í raun og veru alltaf tilbúin til úttektar allan ársins hring. En þá ég svona aðeins búin að segja ykkur frá CSQ og núna ætlum við aðeins að fara að tala aðra og fleiri hluti en mér langar að benda ykkur á að þið getið sendt inn spurningar inn á hérna YouTube og við skulum núna svara þeim núna svona undir lokin ef það eitthvað og ég hveti ykkur endilega til þess að spyrja því að það eru bara góðar spurningar. En ef við snúum okkur svona aðeins að líka, hvernig getum við líka útfært vinnun okkar? Hvernig getum við gert þetta? Við erum kannski gæðamálir heldur ekkert eitthvað bara á diski eins aðila hjá fyrirtækjunum eða stofnunum. Það eru fleiri sem koma að málunum en bara kannski gæðastjórinn. Og þá getum við svona aðeins talað það eins og hvernig við höfum verið að gera þetta hérna hjá Origo. Þar sem að við erum núna sirka í staðinn fyrir að vera með einn vinnustað með 500 einstaklingum. Þá erum við með sirka núna einn vinnustað með kannski 50-100. Og svo erum við með sirka 400 aðra vinnustaði þar sem fólk að vinna heima hjá sér. Við í teiminu okkar, Marju, við höldum daglega stöðufundi á Teams. Og þá heyrum við þetta líka við erum að tala verkefnin okkar, hvað að gera, hvort við getum hjálpa hvert öðru, en þetta líka þetta svolítið svona félagslegt. Við pössum, við höfum alltaf kveikt á myndavélunum, við svona segjum ykkur á brandara, höfum svolítið gaman og erum bara svona við alltaf tengingun okkar við vinnuna, því það mjög auðvelt að verða kannski pínu einmana heima í vinnunni sinni. Þegar við María til dæmis vorum að undirbúa þessa kynningu, að þá gerðum við það saman, en við gerðum það saman á Teams og við deildum bara skjá, við vorum með eitt skjál sem við vorum að vinna í saman á sama tíma og svo bara æfðum við okkur og töluðum saman hvað við ætlum að segja og hvernig við ætlum að segja bara í gegnum Teams. Þetta var allt saman bara gert í gegnum netið. Við erum búum mjög vel.
Teams getur þannig hjálpað okkur að passa upp á hvert annað, að við einangrumst ekki og eigum samskipti helst daglega við einhvern annan en bara okkur sjálf eða fjölskylduna svona í vinnunni. Og ef þið eruð ekki með svona samvinnutól eða þið eruð ný í svona samvinnutólum, að þá gaman að segja frá því að Microsoft að bjóða núna 6 mánaða frí áskrift af Office 365 sem veitir aðganga Teams og þið getur endilega haft samband við okkur hérna hjá Origo að þið viljið fá aðstoð við að koma því upp hjá ykkur og svo líka fyrir ykkur sem eru kannski ný en hafið aðgang að Office 365 en hafið ekkert verið að nota Teams með mikið að þá erum við með, hefur Origo gert nokkur stutt myndskið notkunarmöguleikana á Teams og þið getur fundið þessi myndbönd á heimasíðun okkar, á YouTube-rásin okkar og á Facebook-síðunni. En ef þið skoðið myndböndin á YouTube þá má taka það fram líka, það hægt að spila þið aðeins hægar. Kannski fara hratt og hratt yfir fyrir einhverja, nógu hratt fyrir suma, en það hægt að stilla hraðan á spilunni inn á YouTube. Og svo það auðvitað hvað segir maður, gulrótin, að þið fengu hérna 15% afsláttakóða fyrir bóshertumtól fyrir skráningu á þennan viðburð og við erum með 15 mismunandi tegundir eða gerðir af bóshertumtólum sem að búa allir yfir mismunandi eiginleikum og svara mismunandi þörfum. En þessi svona algengustu heyrnartól sem við erum að nota í vinninu okkar eru þessi efri tvö á myndinni hérna og ég sjálf að nota þessi sem heita QC35. Ég mjög ánægð með þau og mikrofónin í þeim rosa góður. Ég hef verið að kenna fjarkennslu og við erum á fjarfundum og mikrofónin eru mjög góðir, þeir eyða umhverfishljóðum mjög vel og svo eru þau líka hljóð einangrandi, maður getur stillt hversu mikið hljóðunangrun á að vera og hún bara mjög góð. Mér finnst þau liggja mjög vel á höfðinu, ég verð ekkert þreytt, ekki í eyranu og ekki hérna ofan á þó, ég sé með þau lengi en ég tekur þetta líka stundum pásu á því að vera með þau. En svo bara þegar þið eruð að versla ykkur heyrnartólin og nýta hennan kóða, þá bendi ykkur bara á að nota netverslunina, versla og velja tólin þar í gegn og fá þið afhent í snjallboxi. Við erum með 3 snjallbox sem hægt að sækja varning í. Og svo hérna, en hvað nú? Hvað, eins og María sagði, þá auðvitað, augljós næsta skref að skrá sig í 30 daga að fría prufu. Það þarf ekkert að gefa upp neinar korta upplýsingar eða annað þegar að skráa ykkur í prufuna. Það bara 30 dagar þar sem þið hafið aðgang að öllum einingunum og geti aðeins eftir ykkur og prófað með endilega verið sambandi við okkur ef þið hafið ykkur spurningar. Og ef þið eru þegar með CSQ en eru kannski ekki með aðgang að öllum einingunum, þá með þið auðvitað líka vera í sambandi við okkur og við getum veitt ykkur aðgang að þessum hinum einingum í 30 daga þar sem þið getið séð hvort þið viljið bæta þeim við í áskriftinu ykkar. Við erum mjög reglulega, eða María er mjög reglulega, með ókeypis fjarkennslu líka sem þið getið skráð ykkur í og þar hún að fara yfir einingarnar, stillingar, uppsetningu og hvernig við getum unnið með einingarnar og í þeim. Og við erum svona hægt og bítandi að vinna í því að gera fjarkennsluna aðgengilega bara hvenær sem er. Þannig að þegar þið eruð að vinna í einhverjum einingum, einhverjum vanda leiðsögn eða að muna hvernig einhverjum stillingar eru gerðar, að þá getið nálgast fjarkennsluna þegar einhver hentar. En það kemur vonandi fljótlega. Við veitum líka nýjum viðskiptvinum 20% afslátt af ráðgjöf við innleiðingu og sum þurfa ekkert á ráðgjöf að halda meðan önnur þurfa á einhver ráðgjöf að halda en svona meðaltali þá kannski fólk að nýta 10-15 tíma í ráðgjöf en fjarkennslan hjálpar auðvitað mjög mikið við það að minnka þessa þörf. María er líka reglulega með námskeið í því hvernig við teiknum í Visio, svona gæðaskjöl og hvernig við situm þá fram með myndrænum hætti. Og með því að skrá okkur hér á þetta vefvarp þá býðst ykkur líka 20% afsláttur af næsta námskeiði sem verður haldið. Við hvetjum ykkur auðvitað líka til að skoða þennan frí aðganga Teams ef að þið hafið hann, og Office 365 ef þið hafið hann ekki nú þegar. Og að sjálfsögðu þetta
frábæra tilboð á glóðvolgum Bose heyrnartólum nýkomin til landsins. Það eru margir búin að kaupa sér ný heyrnartól á þessum nýju og breyttu tímum. En mér skilst að það sé öll eða allavega næstum því öll heyrnartólin til. Og svona það sem mig langar að segja bara lokum að við þurfum bara að hlýða honum víði. Hann með mjög góð skilaboð í lok hvers fundar sem að eru haldnir á hverjum degi. Megum aldrei gleyma að við erum öll almannavarnir og við þökkum kærlega fyrir okkur. Takk kærlega fyrir þáttökuna.